Pen tambe riba un pechi. Vestra online printing and more. Yama nos of app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf 5 23 88 34. Augustus Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Un bon tardi, nos kere yama na tur vidente oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas cu awe tardi nos por ta den e programa Dialogo Universal, presenta pa boso sirbidor, mi persona Edward Janga, hunto cu semper bay nos tin un invitado special. Awe tardi nos ruman Melvin Saintje como invitado special y tambe nos ruman Edmond Isidora, kende tin e parti di camara y pantaya. Nos ta hopi kontentu ku bo soporta den sintonia awe tardi. Anto nos tin un nòmber p'e título djawe tardi, kual lo bo tin di keda kòrda segun nos ta bai den e programa. E título djawe tardi ta Tempu di Fin Yegando na Su Final. Sí, manera bo sa mira e bunita. Para kinan riba e pantaya ku nos rumannan. Edmond Isidora Boyce ta buta pa tur vidente oyentenan por kontemplá di dje. Anto awe tardi manera mi a bisa kaba nos tin nos invitado spesial, nos ruman Melvin Cijntje. Anto mi no tin muchu hopi di bisa so mi a yega e bisa kaba ku ami ku Melvin Cijntje ya ta pa añosnan nos tin un parti di amigu ku otro 60 i awor no. Bida di karkende, 60 aña bai riba. Bo ta komprendé? Anto awor nos ta ruman den Kristu di hopi aña tambe. Melvin, mi ta daba e privilegio pa abo por habri e programa ku orashon awe tardi. Danki Yanga, i nos ta disba nos kabes, sera nos wowonan di reverensia i nos ta hasi nos orashon. Amen. Señor Dios Tata, abo ku ta mora den e santuario selestial, santifiká i bendishoná bo ta pa semper. Bo servidornan, mediante Cristo Hesus, tantu Edward Yanga, Edmond Isidora i bo serbidor, ta entregá nos mes, Señor, ku tur nos kurason, pa en bèrdat bo Santu Espíritu por tuma kòntròl di nos, pa nos di kada parti ku nos ku tin ku presentá lo wòrdu presentá na honor i gloria di bo. Pordoná nos piká, limpia nos di tur inmundisia, i mesun rosea tambe nos ta pidi bo, Señor, pa bo Santu Espíritu por ta na kas ku tur esnan ku ta skucha i mira, pa bo pas i bo grasia tambe por ta ku nan asina i, Señor, nan por tin e komprondementu nesesario di e tema aki ku ta un tiki no masha tendé último tempunan, pero ta lokual ku bo Palabra mes ta bisa nos ku ora nos studia e susesonan di último dia nos ta mira ku e fin di di e fin di tempu ta yega na su final. Amen. Ta p'esei nos ta pidi bo, Señor, un bia mas, yena nos ku bo Santu Spiritu, kompañá nos, tantu nos ku esunnan na kas, i nos ta hasié ta den nòmber di bo Yu, nos Rei i Salbador, Kristu Hesus. Amen, aleluya. Danki ruman Melvin. Hopi hopi danki pa un orashon tan bunita asina ei. Di manera nos videntenan un bia mas nos ke bisa ku e tempu di fin yegando na su final. Pasobra analisando segun profesianan bíbliko i histórikamente, kual mi ke pa videntenan komprondé ku pa bo por tin un mihó bista di loke Beibel ta papia di dje semper segun profesia bíbliko i histórikamente, pa bo por komprondé na unda mundu ta bayendo, unda nos ta yegando. Anto den e di seis seyo ku ta wòrdu abrí den Revelashon seis, vèrsikulo diesdos i diestres, nos ta mira e ta bisa, Mi a wak ora ku el a kibra e di seis seyo, i tabata tin un temblor masha grandi, i solo a bira pretu manera paña di saku traha di lana di kabritu, i henter e luna a bira manera sanger. I e streanan di shelu a kai riba tera manera un palu di figu ta laga su figunan berde kai ora ku bientu duru sagudié. Esakinan ta loke nan ka sosodé den historia. Riba e otro tema ku mi a trese ya mi a yega te na e di sinku seyo pa splika ku e di sinku seyo nos a yega te na e kaminda di diesshete 98 kaminda papa ta wòrdu kohe prezu pa Revolushon Franses etsetera. Pero promé ku esei tabata tin e profesia aki ku a kumpli pasobra esaki a sosodé na promé di novèmber diesshete 55, e gran temblor di Lisboa. Sí, un temblor ku nan ta a bisa ka sakudí basta parti di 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 mundu, ke men. Sí, e temblor ei a fe na Afrika e koe wòrdu sintí te den Karibe nan aki. Ok, anto e tabata algu ku promé bes den historia ku nan a sinti un temblor dje fuerte einanan. Anto e ta kuadra e ora ei ku e seyo ka wòrdu kibrá. I tambe skuridat di luna a sosodé 19 di mei 1780, kaminda mitar parti kasi di di den den parti Amerika a bira sukú. Dus, despues bo ta haña 13 di novèmber, kual ta te den 1833, a bin kaida di strea. Pero mi ke tòg splika vidente oyentenan ku loke mi a bisa awor ei, ke men den 17, despues di 1780, na 1798, e poder papal ku a dirigí mil disa ki nos ta bai den dje, pa videntenan por komprendé. Anto e kaida di strea tabata despues, esta 1833, tambe tabata fin di Inkisishon di e sistema romano na 1773. Kemey nos ta mira ku tur e fechanan Melvin ta hinká den otro einan, pero ta e mesun temporada kasi, kemey e verschil ta entre un 50 pa 70 aña. Dos fecha ta hala mi atencion, ruman. Sí. 1798, Ok. Bo buta 46 aña riba, nos ta yega 1844. Amen. Ku ta lokual ku e pregunta ku nasi Kristu, kuantu tempu ta dura pa traha e E tèmpel. tèmpel di Kemek, den Juan sinku 20, 20, 22 mi kier sa ke ta bisa. Amen. Anto e otro fecha ta esun di 1833, dje strea nan. 11 aña despues Kristu drenta santuario selestial. Amen. Esei tabata e motibu kaminda e e e e partinan ku lo wòrdu kòrtá pa e eligínan por sobreviví. E men di 11 aña tabata e tempu ku el a buta stipulá pa hende por bin bei pa sabi awor ku ta e fin di tempu nos a drenta den. Dice aki, danki Melvin, pasobra dice aki vidente oyentenan loke Melvin a relatá awor. Mi ta yega na dje tambe via Bijbel kon e ta splik'ele den e buki di Daniel. Pero akinanan nos ta mira ku e reinado papal ta kaba e ora ei despues di su e kabada di Inkisishon. Inkisishon tabata persiguishon di tur e e personanan ku no ker a someté na na e poder romano papal. I su enseñansanan. Amen. I ku a kuminsá for di 538, anto e ta kaba na 1798, ku a reina pa tempu i tempunan di akuerdo ku Daniel 7:25. El a papia kontra e Altísimo i lo persiguí e santunan di Altísimo. E lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei. I e santunan a wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Vidente i oyentenan, pa boso por komprondé ku un tempu bíblikamente ta 360 dia, kamendi di un aña. Un aña bíbliko ta 360. Awe nos tin 365 minuto bai den dje pa nos. E kalender hudiu. Pa nos no brua e kosnan, pero e kalender bíbliko hudiu, tres tempu ta 360, dos tempu ta 720, mitar di un tempu ta 180. Ora bo konta nan huntu bo ta yega na e 1260 dia. Ku Revelashon 12 versíkulo 6 ta bisa, E muhé a hui bai den desierto, muhé ta símbolo di e iglesia, e iglesia di Dios, kaminda tabata tin un lugá ku Dios a prepará, asina ku ayanan e por a wòrdu alimentá. Esta p'e iglesia di Dios, Melvin, dividente oyentenan no muri tòg atraves di e persiguishon, e inkisishon, etcetera. Exactamente, exactamente. P'esei el a corta e dianan, sino e e malbado aki lo a caba cu nan tur. Amen. Ok? Amen. Anto un dje motibunan otro tambe cu Dios a permiti e gran señalnan cu bo a papia di dje, dje e teremoto di Lisboa, e biramento di solo pretu, luna cu a bira manera sanger, caimento di e streanan, ta pa desperta humanidad. Especialmente e cristiandad, anto cu pa mustra nos cu e di seis seyo cu bo papia di djey ta hiba nos, ta mustra nos na e tempo di fin, es decir, e final dje historia humana, anto na mes momento e ta anuncia e inminente inicio dje e huicio den e santuario. Amen. Danki Melvin. Dus vidente oyentenan, e ta e ta inicio tambe di e. Huisio ku ta kuminsá den santuario, loke Melvin a bisa. Anto, Revelashon diestres sinku ta papia di e mesun 1260 aña, pero na 42 luna. 42 be 30 bo ta yega na e mesun 1260. Anto pa bo por konfirm'é profétikamente bo mester wak Número 14, 34. E ta bisa konforme e kantidat di dia ku boso a spioná e tera, esta 40 dia, boso lo karga boso inikidat pa 40 aña, un aña pa kada dia. Loke pasa ku e pueblo ora nan a sali for di Egipto, Melvin, ta dura nan 40 dia so pa nan por a yega na e tera primintí. A dura nan 40, pero aña. A dura nan 40 aña. Anto ta p'esei, den profesia vidente oyentenan, e ta bira dia pa aña. Anto e ora ei nos ta bay wak ku e e poder ku ta tin ei, e ta wòrdu hañá un herida, esta e poder romano papal. Na Revelashon 13 versíkulo 3, mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri i su herida fatal a wòrdu kurá. Ki ora el a wòrdu heridá, Melvin? Ora ku Berthier a kue Papa Pio seis bai kuné Fransia, einan su poder a wòrdu kòrtá. Tabata nèt na 1798. 1798, anto e ta relashoná tambe ku e Santa Inkisishon ku lo kaba na 1773, ke medi ta nèt 25 aña despues Papa ta haña su su sentensia. Oke, ke mandi ta bon pa vidente oyentenan Melvin keda wak Kuantu aña a pasa pa sierto kos sosodé? Anto e ora ei, pa nos por bin kla vidente oyentenan, nos ta bai na Daniel ocho, kual Melvin ta papia awor ei dje huisio, Daniel ocho, versíkulo 13 i 14. E ta bisa, E ora ei mi a tende un santu ta papia, i un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor? Pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá. Vidente oyente, nos a mira ei, esaki ta papia spesífikamente di e poder ku nos a papia di 1200 aña ku tabata trapa riba tur loke ta e kosnan santu, etsetera. Anto el a bisa mi 2013 anochi i mi ainda pa mira atrobe e ta mustra un dia kompletu. Sí, anto esei tambe ta e kontesta ku nan a hasi den e versíkulo ku bo a kaba resa ocho 13 ei. Amen. Kuantu tempu? Oke. Anto e ora ei e ta bisa 2013 anochi mi ainda e ora ei E lugar santu lo wòrdu purifiká. Anto na 17, dor ku ku eigenlijk e profeta no a komprondé, no, e no, e di e vishon e por a bin kla kuné. Exactamente. E vishon e tabata un tiki, ya, Dios mester a manda angel Gabriel serka dje pa splik'é en bèrdat, pasobra en realidat e parti ei tabata tin repercusion pa e tempu di fin. Juist, anto kaminda e ta biba e por mira e koi. E por mira e, e por visualis'é kiko ta bai pasa na tal temporada awor aki. Ta e kos presente i den su mente tabata e promesa ku Dios a hasi na Jeremias di restrukshon di e tèmpel. So te einan e tabata preokupá kuné. Pero e ora ei Dios a bai mustr'el mas aleu ku einanan. Mustrando anto e ora ei el a hala serka di kaminda mi tabata pará, i ora ku el a bin mi a mi a haña miedu i a tira mi kurpa abou ku mi kara te na suela. Ma el a bisa mi, Yu di hende, komprondé ku e vishon tin di hasi ku e tempu di fin. Kemen dividente oyentenan, nos tema ta Tempu di fin yegando na su fin. Akinan ta e angel ta bisa Daniel ku tabata biba Melvin 600 aña promé ku Kristu. Anto el a hib'é te den nos tempu. Kemen ta 2600 pa 700 aña pasá. Sí. Kon e hòmber por komprondé? Kiko lo pasa e tempu ei? Pero danki na nos Dios. Amen. Anto e nos a wòrdu privilegiá ku e informashon ei awoki ku nos sí por papia di nan. I ku nos por pasa nan over tambe pa evidente oyentenan. Anto despues ta bisa, Komprondé e vishon tin di hasi ku tempu di fin. Versíkulo 26 ta bisa, I e vishon di anochi i meintanan ku a wòrdu duná na bo ta bèrdat. Ma tene e vishon sekreto, pasobra e tin di hasi ku hopi dianan den futuro. E no por a Gloria na imaginé Dios, kuantu bo sa. dia. Anto bo nos ta yega na bo, Melvin, kaminda pa bisa ku a kumpli eksaktamente na diesocho 44, e 11 aña ku bo di. Di e streanan ku la kai ei. Amen. Anto e ta 45 añ despues di e ku Papa wòrdu añá. Su Amen. fin. E men di tur nan ta ta e 45 aña ta tin di haber ku restruktushon di e servisionan di e tèmpel di anteguidat. Juan dos 20 ta bisa nos di dje. Amen. Anto esei ta di e manera ku a yega tambe riba e kontesta ku lo wòrdu hasi den Daniel ocho 13, Kuantu tempu mas? Ya. Ate a duna el a stipulá e tempu ei. Dus nos ta mira e ora ei, danki ruman Melvin, vidente oyentenan, ku 1844 a kuminsá e huisio ku Revelashon 14, seis i shete ta bisa, Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Amen. El a bisa na un bos haltu, Teme Dios, dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Bo sa no ku Hesukristu no, den Mateo 24, 32 ku 34 ba mensioné awor i di e palu di figo ku ta laga su figo bèrdenan Amen. kai. E parti ki ta hiba nos einan ta inisio di e huisio di e parti selestial, e fecha den kua Kristu a drenta den e lugar santísimo pa inisiá ku e huisio selestial. Ke men di kaminda Hesus ta bisa serka, pasobra e ta bisa den Mateo 24 ku e ta serka pará dilanti di e porta, Amen. kla pa drenta pa a kaba ku su huisio ku el a kuminsá riba e tera Riba aki. tera. Danki, Melvin. El a bisa na bos altu, Teme Dios, dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Ador'é esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Akinan nos tin di wak ku Dios ta presentá un mensahe spesial di tres angelnan, un ku ta kuminsá na e huisio, anto e dos ku ta bai kaba na e final dje huisio. Sí. E mensahe di tres angel ku ta wòrdu bisá kada be. Ok. Ke Dios a trese tres angel spesial, kual ta tres forma di mensahero. Eksaktamente, anto nos nos ta mira e profesia ei a keda kumplí den Revelashon 10, ku Juan representando e e e e remanente di Dios ku en bèrdat ku tin ku bai hiba e tres mensahenan. Les'é, les'é den Revelashon 10, Juan. Resé, resé. Ya evidentenan ta sa ku kada be ku nos ta papia no ta di nos mes, sino e ta bisa bo tin di profetisá di nobo. Sí, ta versíkulo 11 e ta, segun mi no ta kiboká. E ta bisa, Mi ta resa na 10 ku 11. I mi a tuma e buki chikí for di e angel su man i a kom'é, i tabata dushi manera miel den mi boka, i ora mi a kaba di kom'é mi stoma a bira marga. Amen. Ke men di ta. Einan ta e desapunto di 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 1844. 1844, pero ta tin e miel tabata ku e benida di Kristu. Amen. Esei ta miel, pero e desapunto a bin ke no a yega. Anto e ta sigui bisa dikon e no e no e e un tesei tabata e e e entrada di Kristu pa tera, ta ayariba. Amen. Anto e ta bisa nan a bisa mi. Bo mester bolbe profetisá. Ke men di e angel a bisa Juan. Ke men di e angel ku ta pará ku dos pia, un riba tera i i otro ku ta krusa oséano. Amèn. Ta Jesucristo, ke men di e órden aki Juan a ñe direktamente fe Di Cristo. Jesucristo. Sè. Mester bolbe profesiká di tokante di hopi pueblo, nashon i lenga i rei. Ba mira, mesun kos ku Revelashon dieskuater seis ta bisa, ke men di nos ta mira bon kla e ora ei ku e suplá spesial di e tres angelnan aki ku ta ku ta ku ta toka e di seis angel. Pasobra e ta bisa den Revelashon nuebe versíkulo diesdos i diestres, E promé ainan a pasa, mira, tin dos ai mas ta sigui despues di e kosnan aki. Anto na diestres ta bisa, E di seis angel a toka i mi a tende un bos for di e kuater kachunan di altar di oro ku ta dilanti Dios. Pero promé ku e sigui bai na versíkulo dieskuater i diesinku, pasobra ta einanan e ta i laga e angelnan ku tin e e kuater skinanan wantá, pa e kosnan no sosodé promé ku ora. Eksaktamente. O ta tin un un parti, en bèrdat tin dos kaminda ku nan ta papia di e kuater bientunan ku ta wòrdu wantá. Esun promé ta den Daniel. El a wòrdu menshoná kaminda el a splika di e kuater bestianan ku nan ta einan e kuater e kuater bientu bientu semper ta nifiká guera. E mede tabata e lucha ku ta tin pa supremasia mundial kuminsando for e Babilonia. Daniel shete unu. Sí. Unu i dos. Exactamente. E otro caminda e biendonan ta Revelacion shete, kien mesey ta pa seya e pueblo di Dios, ya nos ta den parti final caba di locual cu nos ta papiando di dje. Amen. Prome cu e e azote of e castigunan aki cuminsa cay. Amen. E castigunan final. Final. Sí. E ta bisa, Despues di esaki mi a mira cuater angel pará na e cuater skinanan di tera. Wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. I mi a mira un otro angel ta subi fo'i kaminda solo ta sali, e tabata tin e seyo di e Dios bibu. I el a grita na bos altu na e kuater angelnan na kende nan a wòrdu permití pa hasi daño na e tera i na laman, bisando, No hasi daño na tera, ni na laman, ni na e palunan, te ora ku nos kaba di seya nos sirbidónan di nos Dios na nan frenta. Kemen bibando den un tempu final pa yega na fin di tempu, bo ta mira ku Dios tin e kosnan wantá. Mi ke pa bo lesa pa mi, Melvin, tòg, pasobra mi no a skibí einanan. Revelashon nuebe, dieskuater i diesinku. Ok. Akinan nan ta papia di e di seis angel. Juist. Ku tabata tin e trompèt. Sí, pero e no a supla ainda pa motibu wak e ta bisa na dieskuater i diesinku. Un ku ta bisa e di seis angel ku tabata tin e trompèt, Los e kuater bientunan, los e kuater angelnan ku ta mará na e rio grandi Eufrates. Anto diesinku ta bisa, I e kuater angelnan ku a wòrdu prepará pa e ora i dia, luna i aña a wòrdu di lòs pa nan mata un terser parti di humanidat. Dus, e ora evidente oyentenan nos ta komprondé Ku nos ta na un rant awor aki ku Dios teniendo p'e kosnan no sosodé. E asuntu di mata un terser parti di humanidat nos por mir'é den vários manera. Nos ta mir'é awendia ku si nan lòs bòm nuklear ke kon ei ta basta hende ta muri sigur. Nos ta mira e e naturalesa tambe ta tresiendo hopi kosnan kaba pero ainda Dios ta tene nan un kaminda di konfidente oyente pa abo i ami por drecha nos kondukta ku Dios, pasobra e no ke pa nos yu bai pèrdí. Eksaktamente, manera bo ta bisa ei, ruman. Esei tabata e intencion di e e trompètnan. Henter e profesia. Sí. Warda mi bo ta bisa dje trompètnan, Melvin. Bibando den e tempu final pa yega fin di tempu, esun ku a krea awo ta bisa, E angel ku mi a mira pará riba laman i riba tera, Revelashon dies, versíkulo sinku te ku shete, a lanta su man drechi na shelu i a hura pa esun ku ta biba pa semper i semper, kende a krea shelu i tera i kosnan ku tin den dje, i e kosnan ku tin den dje, i laman i e kosnan ku tin den dje, ku lo no tin tardansa mas. Exactamente. Elvin, mi ta kere ta un advertencia hopi serio Dios ta duna akinan. Kòrda bon, e ta wantando e bientunan. Sí, sí. Ke men. Pasobra ke di seis angel supla, e, e, e mester laga lòs. Sí, ora su, e di seis angel di, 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 di Revelashon i bo ta papiando di e supla, ta kosnan ya, ainda, ainda ta miserikòrdia di Dios Ku einan tur e nan, kosnan ku ku tur nos e ta mira ta kosnan ku ta sosodé. mira ta sosodé. Pero e parti kaminda di e seyo ku bo papia awor ei, ku ta hiba na esei, e di seis seyo ei, e di seis seyo ei, nos mira e seis seyo ora e kuminsá dal, ya ta parti di e e e enemigu i e tur esnan ku ta kere den dje ta pa nan alertá, pa nan stòp di nan kos, pa nan por bin bèk. Ke men di fe den seyo ku e trompèt nan, Dios ta alertá, e ta papia ku hende pa nan por laga nan partinan malu ku nan tin Yega na i yega konvershon. na arepentimentu. Amèn. Manera bo a kaba e bisa awor ei ku Segundo Pedro tres nuebe ta bisa nos. Mi mende, Pero tur e kosnan aki a sosodé, Manolo, e di sinku ku di seis seyo ta presentá nos dos faseta grandioso dje plan di salbashon di Dios. Amen. E ta abarká e Dios su hustisia ku ta wòrdu tresé pa medio di su lei, anto e otro banda ta su amor pa pordoná mediante di su grasia. Anto eseinan a haña kulminashon, lei ku grasia a bira realidat ora Kristu a muri Amen. na krus. Kemende Melvin a trese un parti vidente oyente pa bo por komprondé ku tur loke Dios ta permití sosodé ta pa nos por yega na rekonosé arepentimentu pasobra segun nos ta bai un tiki mas profundo pasobra nos ta bai den un pausa ora aki anto ora nos bini bèk bo ta bai komprondé mihor ku ta wòrte oportunidat pa bo tambe por risibí bo seyo. Pasobra despues ta bai bin poko kos ferfelu. Pues, nos ta bai den un pausa i dis nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, Mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 6 8 sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku pretmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28. òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Augustus Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Sí, vidente oyentenan, nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. Nos a keda na kaminda ku lo no tin tardansa mas. Ke men vidente oyentenan, e kos ta serio. Pero lo mi ke rekordá bo tambe ku si bo ta interesá den e lokenan ku nos ta trese aki riba un stek, bo por pidi kuater sinku tema, anto bo ta duna un sosten chikitu pa adelanto dje programa. Òf si bo tin un negoshi chikitu i bo ke tin un spòt den e programa Diálogo Universal, Tur dos manera bo tin di yama seis noventa i kuater, ochenta i sinku sero dos, seis noventa i kuater, ochenta i sinku sero dos, si bo mester bo stek òf bo tin un pida negoshi chikitu ku un propaganda por pasa un spòt òf bo mester bèl anto bo ta haña sa tur kos sobrá. Manera nos a bisa Melvin i tambe vidente oyentenan. Nos a sera awor ei bai den un pausa kaminda nos a yega na lo no tin tardansa mas. Ke men, Dios ta alertá humanidat pa komprondé e seriedat di e tempu ku e mes a revelá. Pasobra di nos mes Melvin kon nos por sa e kon aki? Nos por sa nan, no. E ta bisa nos tambe den e kapítulo dies ei. Ta parti kaminda e buki ku lo wòrdu será ta wòrdu abrí. Abrí bèk. Abrí bèk. Anto ora pa bisa nos kiko ta bai bin te ku fin di di mundu awor. Sí, esa esa te ku te ku e tempu di fin pa yega na su fin. Eksaktamente. Anto e ora ei e ta bisa den Revelashon dies shete, nos ta keda un tiki den Revelashon dies nan den loke Melvin tambe a splika. Ma den e dianan di e bos di e di shete angel, ora ke ta kla pa toka, i ke bai bek un tiki asina aki, nos a yega na di seis angel, kaminda nos a kuminsá kuné awe tardi, splikando e señalnan. Pero aki nan ta papia di e di shete angel ora e ta kla pa toka. Ke men? Ta trompèt. Juist, e ta kla pa toka e trompèt. E misterio di Dios lo ta kumplí. Amen. Anto ki ta e misterio di Dios ei? Ta e predikashon di evangelio. Amen. Bo a papia di e angelnan, e tres angelnan ei? Ora nan sali pa prediká, teme Dios, dun'é honor i gloria, pasobra e huisio kuminsá. I sòru pa bo tin e evangelio. Anto ora e evangelio terminá e proklamashon ei, rumannan, Manera e wòrdu anunsiá dor di sirbidor i profetanan. Su sirbidornan i e Por profetanan. fabor, no laga e di shete trompèt i supla ku bo no ta na Kristu. E ta bira mas difísil pa bo bai bèk na Kristu. Amèn. Ke dus, e ta bisa ora e tempu ta kabando. Esei e ta bisa. E ta Exactamente. bisa ku no tin tardansa mas ke mendi ku e tempu ta kabando i humanidat mester tuma desishon pasobra e promé i di dos i di tres angel ku nos a bisa ta esnan spesial, e promé a kos a kaba. Awor den e di dos ke di tres mi ke bo por lese nan pa mi den den Beibel, Melvin. Di kua? Di. Di di Revelashon dieskuater. Ok. Versíkulo ocho. Sí, e e di ocho ta kuminsá un otro angel, un Sí, di dos. un di dos. Ok, a sigui bisando, El a kai! E ata e gran Babilonia a kai, esun ku ta hasi tur e nashonnan bebe di biña di e pasion di su inmoralidat. Ok. Anto di nuebe ta bin un otro angel. Amen. Esaki ta e di tres. E ta sigui bisando na bos alto, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frente òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suavel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Amèn. Ke men Dios ta asina bon ku humanidat, Melvin, ku el a splika ku tende n'e promé angel aki, wak pa bo tuma bo desishon, pasobra den di dos ke di e tres ta kondenashon ta bini, e huisio ku ruman mes a bisa. Exactamente, exactamente. Anto ta p'esei Revelashon tres versikulo dies ta bisa ku nos ta yegando na un kaminda pa buta henter mundu na prueba. Kua banda lo bo ke ta? Lo bo ke ta den banda di Dios òf lo bo ke ta banda dje bestia kual ta wòrdu manehá pa Satanas? Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, ami tambe lo warda bo di ora di bo prueba. Kòrda bon, e ta papiando di nan ta tempu di tribulashon, di angustia. Juist. Nos ta drentando ei. Ku lo bin riba henter mundu pa pone esnan ku ta riba, ku ta biba riba tera. Na prueba. Na prueba. Mindi, En bèrdat, bo ta haña bo chèns, pero si bo ta manera ta bisa, Bo warda mi mandamentu, Dios lo protehá bo den e tempu di I ta angustia. p'esei, Melvin, bo tin di risibí e seyo tambe promé. Amèn. Promé ke e, e. Pasobra ki ta pasa? Revelashon diestres, diesinku te diesocho ta bisa bo, I a wòrdu permití na e bestia, na dje. Sí. Pe duna rosea, esaki ta e di dos bestia ku a lanta despues dje promé bestia, kual ta bo a bisa hoy Merka protestant. Sí, e di dos bestia di Revelashon diestres. Juist. Kòrda bon, tur e, kòrda bon, einan te a habri, te awe a habri hiba e iglesia, e muhé, pa e por skapa dje persekushon. Amen. Anto el a wòrdu fundá a base di protestantismo. Sí. Ke mende e tabata un representashon di protestantismo, esunnan ku la Kontra e opone sistema exactamente, romano pagano. ku despues e mes ta bin Papal. traha un imagen na dje, anto e ta kuminsá papia manera dragon e ora ei. Ok, dus nos ta mira e ora ei manera bo bisa Melvin, ku straño kon e mes ku ta protestant awor ta permití na dje pa e duna rosea. Rosea ke men bo ta duna bida bèk. Na un Na kos ku ta. un kos ku tabata laga bisa morto. Morto. Pasobra nos a nos a mira kela herida mortal, pero awor bo ta rebibé. Ya? Sí. Anto, pa e imágen dje bestia aki, manera nos sabi un imágen, nos ta traha na imágen i semehansa di Dios, un imágen ta representashon di un algu. Anto e ora ei e imágen ta representashon dje bestia. E bestia ta Roma, su imagen ta papado. Nos ta papiando di un institucion religioso einan. Sí, macho Ku ta macho buska fácil. adorashon. Amen. Por papia tambe i pa e hasi ku tur esnan ku no adorá e imagen dje bestia ta wòrdu matá. E ta hasi na tur, chikito i grandi, riku i pober, liber i esklabo. Un marka ta bay wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. Bo sa ta bon p'e kos aki manera bòisi ta but'é na nan. Ki ta pasa? Awendia Melvin tin hopi kreensia ku e marka aki por ta un chip, e marka aki por ta vários kos ku no ta kuadra pasobra ta un marka spiritual di esnan ku no ta obedesé Dios i un marka spiritual di esnan ku ta obedesé Dios. E no ta asuntu di algu manera un chip ke kohe. Naturalmente, naturalmente e ta wòrdu formá den hopi forma si. Hopi método ta wòrdu usá pa yega na dje si. Sí, e e e en bèrdat e marka ei ta konsistí di ora ku en bèrdat, manera nos a menshoná, e parti polítiko wòrdu dominá dor di e parti religioso, e ta wòrdu influensiá. Anto e ora ei e mesun kos den tempu di Konstantino, fornikashon, Beibel ta yama e kos ei, fornikashon ilísito, ora bo meskla estado ku iglesia. Anto einana nos ta kuminsá haña ku ta un fornikashon, semper e kos ei a trese persekushon anto ku leinan religioso. Anto e ta esaki ta hiba nos e e na e rei e lei religioso ku esei ta bira e marka di e bestia tambe. Ora nan Amen. ora nan kuminsá pasa e lei ei, bo no por kumpra ni bende ke mende pa via di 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 tres preshon ta wòrdu butá riba e hende. Via un preshon, un boikòt ekonómiko, manera ta bisa bo no por kumpra ni bende. Ora esei no funshoná nan ta bai na esun otro ku ta e preshon di e esun di e morto, e dekreto di morto. Sí. Esei, anto ora I esei. adorashon. I adorashon. Esei ta bai ta e último ku ta e imágen di bestia ora e kuminsá papia. Amèn. Ora e kuminsá papia ta trese tur e leinan aki na vigente, anto e ta bira un adorashon. Anto ora ei si bo ninga di adorashon, bo ta Bo wòrdu bo kumba ni bende òf bo ta wòrdu matá. Pues nos ta mir'é ora ei. Of join nan. Te Sí, esei ta. pero nos ta mir'é kasi Melvin ta sosodiendo tiki tiki den mundu kaba. Pasobra fe na Covid 19 bo ta mira ku ta tin un prishon kaba ku si bo no someté na gobièrnu kaba bo derecho liber di disidí ta wòrdu trapá. Antes ei ta di tres kos, ke men di e ora e bestia kuminsá papia, e libertat religioso tambe ta bai pèrdí. Tambe lo bo no tine mas, ni un hende ta p'esei awor aki vidente oyentenan ta wobo tin chèns buska pa sa na kua banda e ta bisa ata sabidoria aki. Laga esun ku tin komandamentu kalkulá e number di e bestia, pasobra e number ta number di un hende. I su number ta seis seis seis. Aki nan boisi ta mi ta masha gut kontentu hopi be ora boisi buta e kos aki pa hende mir'el e kla kla e pechi ke ta bisti Vicaris Filii Dei ku ta nifiká supstitushon òf na lugá Filii ta e yu di Dios ke men e ke tuma posishon na lugá di Jesucristo. Exactamente. Como, Caminda. como su representante, Bijbel a bisa nos bon cla ken ta representante dje Yu. Amen. Spiritu Unico cos Santo. cu unico cos cu nos por ta den e mundo aki nos por ta embahadornan si di Cristo, pero no cuenta Amen. representacion of susti substitucion, Di Cristo. substitui No, no. of No, na no. lugar di No, Cristo. no. Cristo a bisa, Cristo a bisa ora e bai e ta manda un un paracleto, un consolador otro, cu ta su Spiritu Santo, ta esey ta su representante. Anto e ora nos ta wak cu Revelacion dieskuater ocho, un otro angel, un di dos, a sigui bisando, Ata el a cay! E Babilonia cu Melvin a lesa pa mi ora ati, el a cay! Ken ta cayendo? E sistema romano papal e ta cayendo, pero p'e no cabe cay, e ta usa tur forsa awor aki en combinacion cu e otro bestia. Exactamente, ta ora cu en berdad ora e ta den un relacion intimo, ilicito, cu e otro bestia, e ora e ta cuminsa papia manda e dragon, pasobra e ta forma aliansa e ora cu Vaticano. Anto e ta, manera e e Bijbel ta bisa den Revelashon diestres mas dilanti, Ku e ora e ta ehersé tur outoridat di Roma den su presensia. Ke mende, tur e outoridat di Roma e ta ehersé den presensia di e mesun Roma ei. Amen. Anto e ta hasi ku tur e habitantenan e ora ei ta adorá e promé bestia. Sí, ke men vidente oyentenan nos ta mira ke kos ta yega na adorashon. Anto e ta bisa bon kla den Revelashon dieskuater vèrsikulo nuebe, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frente òf na su man, Versíkulo dies ta bisa, E tambe lo bebe dje biña di furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den kòmchi di su rabia. E lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di angelnan santu i den presensia dje Lamchi. Sinembargo, tur esakinan lo tuma lugá i ta tumando lugá den e plan encyclical Laudato Si, Kambio Klimátiko, ku a kuminsá fo'i 2020, yamand'e un normal nobo, un bon komun, fratelli tutti, ku a kanta un fraternitat humano ku nos tur mester ta. Tur hende ta ruman. Sí, tur hende ta ruman, un ta importá kua religion bo ta, un Babel kompleto, ta p'esei ta wòrdu yamá Babel tambe, Babilonia. Pa un blanku sostenibel pa inkluí i alkansá 2030 su plan pa introdusí ora ei dje marka dje bestia. Ke men, aktualmente vidente oyentenan boso ta mira tur loke ta sosodé riba e plachi ku bo a hisi ta buta aki, ta pa alertá, pa mustra bo ta na unda Dios di nos ta yegando. E tempu di fin ta yegando na su final. E plachi ku bo tin e CBDC ei, Central Bank Digital Currency, ya ta un preludio na lokual ku ta yama bai bira e boycott ekonómiko. Pasobra einan ta bai bira e kontrol tambe di tur bo sèn tambe ku una bes nan bisa bo por kumpra i bende ta manera ta un boton nan ta primi bo bo no ta haña nada. Bo no ta haña nada. Anto tin e otro tambe, esun di e dieshete puntonan ariba. Sí. Esei ta e blanco di desaroyo sostenibel. Sí. Ke men mundu kompleto mester sostené ko aki, si no bo ta afó. Exactamente. Pasobra nan nan ta pretendé ku ta esei lo yuda di skapa di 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 evitá ke tera ta sigui bai mas atras. Lubidando ku Dios a bisa e kos aki mester un renobashon, un mundu otro mester bin. Amen! Anto e ora ei mi mi ta usa e ora ei Revelashon 20 dies ku un tempu kaba a sosodé pero te mesun dies ai. E ta bisa ku diabel kende a gaña nan a wòrdu tirá den un lago di kandela i zwafel kaminda e bestia no tin nada no. E mester ta tei na, e mester ta tei na. Dos. Rece pa mi, Melvin. Revelacion dos dies. Ok. Revelacion dos dies ta papia di pa no tene miedo di loke ta bai sufri. Juist. O no tene miedo di loke bo ta bai sufri, mira diabel ta bai traha, bai tira algun di boso den prizon pa boso wordo pone na prueba i boso lo sufri tribulacion dies dia largo. Nos a mira kinan e dies dia largu ta net e dies aña di 20 30 pa 20 30 pa 20 30. Sí. Ya, ta un ripitishon di loke a pasa kaba un bes den historia di Roma den e prinsipionan di kristianismo. Exactamente. Sigui lesa pa mi, Melvin. Anto Dios su su rekomendashon ta, e ta bisa, Sea fiel te na morto i lo mi duna bo e korona di bida. Amen. Ke men di tin salbashon apesar di tur e kosnan ku nos ta mira aki. Sí, p'esei mi ke pa evidentenan komprondé ke ta bisa e mesun dies aña. Bo ta den dies aña aki tin un formashon ta ta sosodé Melvin pa e imágen dje bestia haña su poder bèk. Exactamente. Anto pa introdusí tambe ku si bo no someté na dje manera e bòis e buta nan tur riba e pantaya. I ku bo tambe splika. Sí, sí, en berdad. Pasobra e imagen ku United States of America lo traha ku ta den Revelacion 13, versikulo 13 ku 14, ta un imagen di e Vaticano, e bestia ku su herida mortal a wòrdu saná. Amen. Anto ta ora e imágen bestial aki drenta den akshon, lo bai tin resultadonan hopi teribel i konsekuensianan hopi desventahoso pa e pueblo di Dios. Anto p'esei e ta bisa den Revelashon binti dies, I diabel kende a gaña nan a wòrdu tirá den lago di kandela i zwafel, kaminda e bestia, e profeta falsu, tambe ta. Bo a mira ei tur dos, Melvin. Ta wak, e I nan lo wòrdu tormentá di dia, ke men ta nèt dies aña pa alkansá binti tinta, pasobra e ora ei e di shete trompèt, Melvin, e furia di Dios ta bai wòrdu komplementá. Ok, nos por resa un parti di e di shete trompèt ei? Sí. Ok. Laga nos bai den. Ok. Shete trompèt aki, no? Te she di shete trompèt aki lo hasi ku Roma lo kai den futuro. Pasobra e ta inkluí e shete plaganan ku ta inkluí den e shete trompètnan ku nos ta haña den Revelashon dieseis, ku nan ta bira e kònchinan e ora ku ta e últimonan. Pasobra despues di esei no tin nada mas. Ta final di tur kos ta wòrdu kimá si nos por resé, resé, pasobra e ta duna nos. E ta, e, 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 ora nos mira e di shete trompet aki, ruman, fe ora ku e di shete trompet aki kuminsá toka, ku nos mag ta den kapítulo nuebe, mi kier sentá ta papia di trompetnan, e restu dje buki ei ta abarká tur e susesonan ku lo sosodé di e trompet, di e Hopi konchinan, tur, e desastroso mende, tambe. tur, tur e restu dje buki ei. Di di Revelashon. Awor, dikon e resto di buki? E ta zona simpel, pasobra a medida ku nos ta aserkando e fin, Dios ta prohibé nos kada bes mas informashon detayá. Ta Amèn. p'esei e ta keda alargá, pero ta yega un kaminda, ma ku bo a resé awor ei den Revelashon 20, ku nan lo wòrdu tirá. Pasobra kuando hende na ta un tripel union nan tin, ta tres kontra un. Tres ta bringando kontra e un. Amen. E bestia, e dragon, e bestia, e falso profeta ta brigando kontra e Cristo. Amen. Men di, e, ta tres kontra e un, pero e ta sali viktorioso. La, laga lesa e bida ei pa nan komprondé, Melvin, ku apesar ku nos ta bisa ku e trompèt di furia di Dios, Revelashon diesinku un ta bisa, Mi a mira un otro señal den shelu, grandi i maravioso, e shete angelnan. Ku tabata tin e shente plaganan kual ta e ultimonan. Sí. Manera bo a bisa Melvin, ainda tin e ultimonan ku tin di bin. Sí. Seinan ta esunnan kaminda ya. Anto promé ke seinan bo tin chèns ainda, anke doloroso pa bo por repentí i bin bèk, pero despues sí, kòrda bon, ora ora nan kuminsá buta kuchura, bo no por kome, bo no por kiem'é. Bon tin manera e come ta bira mucho mas dificil pa bo eherce Pa bo bo fe. dicidi e ori. Sí, ta p'esey busca e awoki pa bo haña seyo. Amen. Sin embargo, tin victoria riba e marca. Amen. Amen. Versiculo dos di Revelacion diesinku, Esnan cu keda fiel te na morto. Wak. I tambe e ta bisa, Mi a mira e loke tabata parce un laman di glas mescla ku kandela i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia, riba su imágen, riba e number di su nòmber, pará riba e laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan, i nan a kanta e kantika di Moises, e sirbidó di Dios, i e kantika dje Lamchi. Akinan mi ke para ketu hopi be tin yen religion ta bisa bo na. E kone ni Moises ta Hesus o esaki. Nan bo mester por kanta tur dos kantika. Si no ta ko. Ke men Moises ta e hòmber ku haña e mandamentunan. Sí. Anto Hesus ta esun ku a trese e grasia salbador pa humanidat. Eksaktamente. Ke men e versikulonan ku bo ta resando no yanga ta un un parentesis nan ta yama e kos. Ke men ta un un keme pa duna. Profeta Juan un vision, un clarificacion dje triunfo dje iglesia di Dios riba su enemigunan. Amen. T'esei nos ta reza, t'esei e ta bisando Aleluya. nos. Pues e santunan cu si a presta atencion na e mensahenan di amonestacion cu nos a reza awor ta Revelacion dieskuater, versiculo seis te cu diestres, Juist. lo no wordo consumi dor di e castigo di Dios. Nan lo wordo libra. Esaki ta e e e cosa cu e versiculonan ei ta bisa nos. Di librá di difikultat i maldat di e mundu, i nan lo ta sigur den e Reino pa motibu di e lam, e sanger di e Amèn! Lamchi. I nan a kanta e kantika di Moises, e sirbidó di Dios, e kantika di e Lamchi, bisando, Grandi, maravioso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso! Hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo, Rei di nashonnan. Amèn. Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pregunta, Pasobra abo so ta santu, pasobra tur nashonnan lo bini i adorá bo dilanti, pasobra bo obranan hustu a wòrdu revelá. Miéntras ku e plan di binti trinta ta tumando lugar, E plan final di salbashon pa humanidat ta yegando na su fin. Ta yegando na su fin. Ki ora, Melvin? Ora e di shete seyo wòrdu kibrá. Sí, esaki ta e kosnan ku nos tin ku kapta bon dje seyonan. Amen. E di shete sey ta revelá tur e shete akontesimentunan di e shete trompèt. Te ora bo yega na e di shete trompèt, bo ta haña e di shete kòmchinan dje furia ku einan si no tin skapatorio. Amen. Ke men di, den e promé dosnan bo tin chèns, pero no laga e di shete trompèt si zona. Aleluya, Melvin. Danki ku Mel ta splika vidente oyentenan pa nos komprondé. Laga nos les'é tòg Revelashon dieseis, versíkulo diesshete, I e di shete angel a basha su komchi den laria i a sali un bos duru for di tèmpel for di e trono bisando, Ta kumplí! Ta kumplí! Esaki a sosodé na tera tambe, Melvin. Sí. Na San Juan dies, 19, 30. Ora ku Kristu a hala su último rosea, kumendi El a kumpli ku e plan di salbashon. El a kumpli einan awor e ta kabando ku esun den santuario ariba. Anto Revelashon 22, dies ta bisa, I el a bisa mi, No seya e palabranan di e profesia dje buki aki, pasobra e tempu ta. Serka. Anto awor e di no tin tempu mas. No tin tempu mas pasobra en Awor bèrdat. vidente oyentenan tur e konan ki bo ta tende ki ora bo ta yega seka manera muchanan ta bisa awor Melvin yega. Yega. Basta basta mira ki Cristo ta yamando nos basta dia pa yega. Amen. Ke men di. Pasobra e tempu ta serka. Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia. Laga esun ku ta puru keda puru. Periodo di grasia kaba ei. Amen brother. Tristu bo sa. Un un. Por ta nos tin famia, nos tin E amigu. porta sera ke mende teinan ta ora e huma drenta. Revelashon kapitulo diesinku. E Amen. tempel yena ku huma. No hende por drenta ke mende niun súplika, niun petishon, nada mas Nada no por mas. yega. Revelashon diesun, diesinku, Diesinku E di shete versíkulo. angel a toka i a zona bosnan duru den shelu, bisando, E reino di mundu a bira e reino di nos Señor i di su Cristo. Amen. E lo reina ei denan pa semper i semper. Manera pa bisa, Melvin, si bo ke lesa esun kaminda e huma. Ta te versíkulo ocho di Revelashon diesinku, I e tèmpel yena ku huma pa motibu di e gloria di Dios i pa motibu di su poder, i ningun hende no por drenta e tèmpel te ora ku e shete plaganan kaba. Hambo, vidente oyentenan. En te esunnan ku por drenta ora e shete plaga, te esunnan seyá. So. So por drenta ku Cristo. So ta nan Dios ta bin buska. Amen. Sòru pa bo tambe vidente por ta seyá. E manera Melvin a ser'é kuné i ku ora e yena ku e huma, ningun hende no por drenta mas, pasobra e orashon di e santunan tambe, komo un sensia, a subi dilanti trono di Dios. Anto sòru pa bo tambe su orashon ta entre santunan. Asina ku ora Kristu manifestá pa bin buska esnan di dje despues di tur e plaga, i e kòmchinan, etsetera, ku tin di sosodé riba e mundu akí, pa abo por ta seyá i protehá, asina e ora e manifestá. Tantu nos ku a trese e programanan akí, komo boso ku a kere, por haña grasia pa nos por biba ku Dios pa tur eternidat. Semper bai mi ta sera ku un palabra di orashon, mi ke pa bo kompañá mi. Danki, o Señor, i awe tardi un bia mas bo por a usa nos tres komo hòmbernan pa trese bo bèrdatnan na esnan ku a skucha. Ojalá ku kada un ku skucha i mira e programa aki por komprondé ku berdaderamente tempu di fin ta yegando na su fin i lo no tin bai tin muchu tempu mas. E tempu ta serka. Ta bo palabra mes ta bisa nan, Señor. Ojalá ku bo por konvensé kada un ku mira e video aki, tantu ta riba YouTube, internet, whatever, i esnan ku a mira e live por hala mas serka di bo. Meskos ku nos ku ta trese e programa kada dia di nobo ta wòrdu alimentá pa nos ta mas serka di bo. Asina ku ora bo manifestá di numenan di shelu, Tantu nos komo nan por haña grasia di biba ku bo pa tur eternidat. Ta nos petishon i orashon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Felis atardi, Dios bendishoná boso. Lo mi no ta ei otro siman pasobra mi tin un kompromiso, pero te aki dos siman, ku poder di Dios. Chao. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stòp di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda. Tambe ta posibel pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app. Na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Augustus Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, cuid'é pa bo no tin cu lamenta. Centro di Guia y Bida Saludabel ta un centro cu ta duna tratamentonan natural pa hendenan cu tin problema cu salud, manera cancer, mal circulacion, artritis, dolor di hueso, diabetes y tambe presion alto. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou. Su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.